واش راكم la famille؟ j'espère que vous allez bien. قناة مهدي Immobilier ترحب بكم من برج البحري اللي جبنا لكم منها شقه F3 88 متر مربع في الطابق الاول اللي حتكون 100% finie، aérée و ensoleillée. هنا رانا exactement في la Brise Marine. ال repère تاعنا حيكون supérette القدس اللي تبعد على البحر ب5 دقائق. اما الاطوار الدراسية والمرافق و la clinique خنتوش راهم à quelques pas. والوثائق عندك العقد الملكية الفردي. la place de stationnement على بالي بلي حتسقسيني عليها، juste à côté عندك وين تقاري السيارة تاعك ولا تحت la promotion. l'avantage هنا راك في ال premier étage. La supérette القدس هاي راهي juste à côté. كاع المرافق اللي حتحتاجهم حيكونوا قراب ليك. l'ensoleillement حيكون قوي parce que هنا راك في ال premier étage و l'aération، l'ensoleillement ما شاء الله لنا في المنزل تاعنا. un quartier très calme، واش تحتاج حيكون عندك حاضر اليوم. والبحر bien sûr راهو juste à côté، 5 دقائق. Les immigrés، l'appartement هادي على بالي بلي حتليق ليكم بزاف. اما l'équipement لهنا واش عندنا؟ عندك interphone وال chauffage central. La porte d'entrée تاعنا هاي ليك، juste تدخل يقابلك le grand salon تاعك اللي حيكون ouvert على المنزل. À gauche عندنا la première chambre، une cuisine meublée plus un balcon، salle de bain اللي حتكون jumelée، و la dernière chambre اللي عندها vue directement على الطريق. الحاجة الاولى اللي نبداو بها، نبداو ب la porte principale. Bon، هذه la porte secondaire تاع المنزل تاعك. دوك نهضروا على le coin لهنايا اللي راهو juste à côté. هذه la porte principale، عندك لهنايا جارك وهنا un espace وين تقاري ال moto تاعك ولا parce que قادر تدخل من la porte principale directement le coin لهنايا. Bon، هاي la porte تاعنا secondaire كيما راكم تشوفوا، juste تدخل هاي ليك لهنايا عندك un coin وين هما حطوا فيه machine à laver، la chaudière تاعهم. هنا كاين patio. هاد l'espace كاع راهو تابع ليك نتايا. وما تدخل المنزل تاعك يقابلك le salon تاعنا اللي ouvert على المنزل. La séparation بال BA13، des spots encastrés، une fenêtre اللي تدخل لك التهويه كيما راكم تشوفوا parce que هذه جاية في ال patio وتدخل لك تانيك pourcentage من l'ensoleillement. Hall d'entrée spacieux، قاعدة خفيفة لهنا كيما راكم تشوفوا. هاي لك هاو le salon تاعك، هاي لك قادر انت تاميناجيه، دير le salon، la salle à manger، le coin تاع la télé. شوفوا les finitions ما شاء الله، des spots encastrés. هاوليك هنا c'est la première chambre، هاي la première chambre. Bon، هنا l'avantage des chambres فيهم des dressings، عندك des chambres genre équipées avec des dressings. هنا عندك accès la cuisine و salle de bain. نروحو نبداو ب la cuisine تاعنا اللي حتكون complètement meublée كيما راكم تشوفوا، meubles بال high gloss، des finitions ما شاء الله، des coins de rangement، des tiroirs. Bon، هنا خاصك تقدر دير le four ديالك. Les fenêtres و les portes-fenêtres حيكونوا en aluminium، un seul vitrage parce que ما كاش الحس، ب des rideaux roulants. Bon، هذا هو l'avantage تاع la cuisine، فيه بالكون. هذه la cuisine تاعنا قلت لك عليها. فيه عندك هنا l'évier double bac، l'espace وين تحط la table تاعك، les coins de rangement، les tiroirs، genre une cuisine ما شاء الله. هاد le balcon هاوليك يعطيك اطلالة على الطريق principale. شوف هنا عندك l'espace وين تقاري السيارة تاعك، accès باش تروح les écoles ولا la supérette ديالك باش تقضي. Appartement ب un prix ما شاء الله، 1 مليار 580 مليون، مليار و580 مليون، négociable. ال salle de bain تاعنا لهنا حتكون jumelée كيما راكم تشوفوا، l'évier تاعنا sanitaire، وهنا عندنا douche italienne كما راكم تشوفوا. هاي اللي عندنا هنا عندنا douche italienne. Bon، كما راكم تشوفوا المنزل تاعنا حيكون très spacieux، 16 serviettes. وهكذا نزيدو نختموها ب la dernière chambre. كما راكم تشوفوا la dernière chambre هي اللي حتكون très spacieuse، lumineuse، وعندها une vue على la route principale. Bon، كما راكم تشوفوا الارضية وال plafond finis 100%، des spots encastrés، un grand dressing. هذا علاش قلت لكم la chambre تاع les parents parce que كبيرة وفيها un grand dressing. Bon، المنزل كما قلت لكم très très ensoleillé، هاوليك عنده vue directement على الطريق principale. رقم صاحب العقار نخلي لكم في العنوان تاع la vidéo، اتصلوا به. على بالي بلي حتهلا فيكم. قال خير l'équipe، سلام.